Il Signôr i fevelà a Mosè e a Aron e ur disè: Chest al è un ordin di leç che il Signôr al à comandât. Dîsur ai fîs di Israel che ti puarti une mange rosse, cence magle, cence pecis, e che no vedi mai puartât il zôf. I darês al predi Eleazar, che le menarà fûr dal campament e le fasarà sacrificâ sot dai siei voi. Il predi Eleazar al cjolarà cul dêt il sanc de mange e lu sborfarà siet voltis denant de tende de convigne. Po si brusarà la mange sot dai siei voi, si brusarà la piel, la cjar e il sanc cu la porcarie. Il predi al cjolarà len di cedri, isop, purpure, colôr ros vîf, e al butarà dut tal fûc che al è stât consumât la mange. Po dopo il predi al lavarà la sô monture e al bagnarà il so cuarp ta la aghe. Po al tornarà tal campament e al resterà soç fintremai sore sere. Chel che al varà brusade la mange si lavarà la monture ta la aghe, al bagnarà il so cuarp ta la aghe e al resterà soç fintremai sore sere. Un om mont al regonarà lis cinisis de mange e lis ingrumarà fûr dal campament, tun lûc mont, là che a saran tignudis cont pe comunitât dai fîs di Israel, pa la aghe de purificazion, e je une funzion di espiazion. Chel che al varà regonadis lis cinisis de mange si lavarà le monture e al sarà soç fintremai sore sere. Cheste e je une leç eterne pai fîs di Israel e pai vignadiçs che al vivarà framieç di lôr. Chel che al varà tocjât un cadavar di om al sarà soç par siet dîs. Cuant che un si sarà smodeât cun chê aghe, la tierce e la setime dì al sarà mont, ma se no si smodearà la tierce e la setime dì, no sarà mont. Chel che al varà tocjât un cadavar, vadi il cuarp di une persone muarte, e no si sarà smodeât, al varà profanât il santuari e al sarà cionçât vie di Israel. Stant che la aghe de purificazion no je stade sborfade sun lui, al è soç, al à intorsi la spocetât. Cheste e je la leç par cuant che un om al mûr te tende, chel che al metarà pît te tende, chel che al sarà te tende, al sarà soç par siet dîs. Ogni crep distaponât che nol varà persone, un tapon parsore e une piande, al sarà soç. Chel che al varà tocjât vie pe campagne un om copât cu la spade o muart di muart naturâl, o un vues di om o un tombâl, al sarà soç par siet dîs. Par chel che al sarà soç, si cjolarà la cinise de vitime brusade pe espiazion e si strucjarà parsore vie, in un crep, aghe vive. Po un om mont al cjolarà isop e lu tocjarà ta la aghe e si sborfarà la tende, dut il furniment e dutis lis personis che a son a stâ dentri, e chel che al à tocjât il vues o l'om copât, chel che al muart di muart naturâl o il tombâl. L'om mont al sborfarà il soç la tierce dì e la setime dì e lu smondearà la setime dì. Po dopo, chel che al è stât smondeât si lavarà la monture, si lavarà cu la aghe e al deventarà mont sore sere. Ma se un deventât soç no si smondearà, al sarà cionçât vie de comunitât, parcè che al à sporcetât il santuari dal Signôr, e la aghe de purificazion no je stade sborfade su lui. Al è sporc. E sarà par vuartis une leç eterne. Chel che al varà sborfade la aghe de purificazion al sarà soç fintremai sore sere. Dut ce che il soç al varà tocjât al sarà soç, chel che lu varà tocjât al sarà soç fintremai sore sere.